Ecche ami BJP Chakma Autonomous District Council-or toppettun ecche ami campaign kick off program, sei loge amar BJP-r vision document-o ecche public-o idu pogodang gorilung. Te BJP-r ei songkolpo potrot ba vision document-ot je jinissani nahi ami mainly ei Chakma Autonomous District Council-or jonogono idu ei channel-unor maddhome ami lungei dibar loi sei. Te sigun olode sompurno amar CADC-r hoidene unnotimulok hamor hiju highlight gora oye ei songkolpo potror maddhome. Ami gelle 5 bojor hoite onek rajnoitik uttal poton ami sei pelong. 5 bojore paccho CM, ecche rastagador obosta, councilor employee gunor dole thik moto beton no panar obosta, somoy moto beton no panar obosta, ar sei loge gorib dukki bap bhei ma bon je somosto manuchun ei jabot sorkaro torobottun hissu no pan, se somosto manuchunor bekkunore ekkan asamulok ebong unnotimulok ham BJP adot lobo gurinei ami ecche songkolpo potro prokash gocche. Te senor moddhe administration-or hoidene Chakma District Council-ot administration thik tomok no thanar harone ei somosto ghotona-ni oi jai CADC-t. Ecche sagori bola dole beton no pana, jokke mone hoi sokke sagori dena, jengeri pai sagori dena, hono formality maintain no gurinei, jare pai sagori dena, qualification neye guri, ei somosto jinissani ami BJP sorkar ele male, bishes guri sagori denar hoidene, bar bar ikko issue ikkunu ama idu age Mizoram government ebong governor sabeyo bar bar guri hoide, tumi ikko proper recruitment rule bano. Te sibe mo idu ano, mui sibe approve guri dinedi sei recruitment rule-or aota bidire tumi dole guri sagori magori ecche gabucche simbucche posa bagun jigune lega pora paron, council-o sale pare aro capacity age. Sei somosto medhabi satro satri posa bagunore tumi do, sagori do dorkar age, ami do sagori birod no guri. Hintu system-an ecche jebhabe guri etton ba bigoto MNF sorkare jengori guri jeye, seni thik no thanar harone ecche ei somosto osubideni ami degir. Senotte ami ei proper recruitment rules nei de noi ekku age, sibe mane gom noi de, jibe nahi bortoman somoy onusare sufficient noi, nette ami proper recruitment rule session-o pass gurinei governor sabo idu ami nungi dibongoi approval otte, ebong sei maddhome ecche lega pora pacche sagori, iye, gabucche simbucche posa bagunore jar upojuktota onusare tare siyani vacancy onusare sagori dibatte ami sen amar manifesto-t rageye. Te se poredi podghador bepare ecche Homola Nogoro pottaniyo je doge gurinei ecche degor tumi sunor ecche jara ejo bekkune degor ei rastaghador obosta, especially Homola Nogor jiyen nahi amar headquarter CADC, se pottani porjonto ikkunu gari berei no paribe upokrom. Te seni ami jahate thik guri pari, ecche stable government dibatte ami asa guribong ei Chakma District Council-or bap bhei ma bonune ebarot amare absolute majority dinei di amare sei sujokko dibe. Rastaghador bepare senotte ami bishesh amar manifesto ba amar songkolpo potrot ami iye reflect gocchi. Te se poredi office-or building ani, jeni nahi hono Changma Council-or je secretariat building an age iyot, oti puron ebong congested, CM EM otteyo contested, officer uno sot bojon, ekdom sigon sigon room ebong maintenance o thik nei, puron oye. Te senottei je nuo secretariat building jen nahi age, session hall-ano incomplete, secretariat building-ano incomplete. Te seni jahate complete gurinei ami jadi madi Kamalanagaror ar Udolthana sere je new secretariat complex age, sot shift guri pari para gurinei se building-ani complete hibabe guri para jai. Mizoram sorkarottun do sidu je aja guri para no jai, jehetu tararo nei. Te hajei ami central-o idu hi project-or maddhome ba hi scheme-or maddhome sen jadi madi se building-ani sara gurinei sindi amar secretariat office, session hall seni ni pari, seni ami nojorot ragebong gurinei amar manifesto-t rageye. Te se poredi ecche employment opportunity, ei somosto jabolokkoni ecche onek sikkito posaba oyon, prottek bojor onek satro satri pass out odon, BA, MA, BSc, MSc, sengori pass guri etton, hintu sagorir obab oi jeyegoi. Te ecche senotte lega pora siginei sagori judi no pele, posabaguno hissu ham no tele male automatic somajor ekkan boja onei darai. Senotte ami BJP-ye sebonge sorkar ei gabucche simbucche sagori bolan jigun qualified, jigun gecche educated, brainy, te sigun somajor liabilities no onei, sigun jahate somajot asset on para guri, tarar maddhom dinei je tarare bor bor iyot bojenei sagori magori upojuktota onusare tarare sei interview, proper interview-r maddhome janye sagori magori dinei di, tarare judi ami bojei pari district council-o, onek janye expert posaba loi gom guidance-e, gom leadership-oi BJP chalito sorkaro under-e ami gom leadership dibong, iyen ami public-o idu asa ragibatte sei ebong se onusare amare tara ei asagan puron guri dibe, iyen mui asa gorong. Senottei employment opportunity bepare ami gabucche simbucche gunotte hibabe gora jai, se moddhe industrial training, jen nahi ITI age amar Eklavya school-ano ai, senore ami hibabe arambo guri pari, sene bade hissu arambo nei guri bade roi jeyegoi, te senore hibabe arambo guri pari ebong posabagune ja talent onusare tare ekkan vocational training dinei di, tarar opportunity, employment opportunity tara guri paron para guri ei somosto jinissani ami adot lomong. Se poredi education-o bepare New Education Policy onusare ami jibatte jebong. New Education Policy 2020 onusare ecche mane bana bana uju uju lega pora no onei, ecche sei loge side by side vocational education ba siyani professional education, jare skill tarare guri pari para, se babotte vision lonei loi education policy ugureyo ami as per New Education Policy 2020 onusare ami District Council education system anore adopt guribattei ami prostut agi. Te sport promotion, ajkal sport aniyo ekkan department ijebe noi, industry ijebe ibere ekkunu gonyo gora or. Gom sport person unore kini tara livelihood otte ebong sagori magori seni pade ekkunu onek subide oye. Hajei sport or bepareyo senore ami hengeri egei nibong, amar gabucche simbucche hela dulot podu ei somosto pujigunore jahate tara dol hela dulor khetre sujog pan para ebong ei state-or bare, district council-o barediyo tara jahate tara jibonanire establish guri paron para, se babotte gurinei sport promotion-o khetre ami dol ham guribattei ami ready agi. Te scholarship-o bepareyo je posabagune scholarship ecche je board exam do ikkine nei ar, middle school common examination, primary school common examination ei bojorottun dhuri conduct gocchon. Te sigunot je top 10-o bidire posabagun thebak tarare hiju hiju incentive scholarship ijebe judi ami idu di pari de oi, siyeno ami bebosta guribong. Te sei loge ecche jigun meritorious po agon, even mui MLA ijebe yo ei jabot guri ejongor, ei IAS coaching porana, sigunore coaching gurinei tara civil service-ot exam dinei di jahate odur bobissote ami jahate se anye IAS ba state civil service-ot ama posabagune sujog pan para guri, se babotte guri ami sei medhabi pogunore sujog dibatte sebong scholarship-or maddhom dinei di. Se poredi agriculture, te horticulture, fishery, se bepareyo ami gorib dukke jara nahi jaga jomin pori age, te senit tara hibabe tara nijor pher nije tori paron, senire hibabe ami develop guri pari. Agriculture-o khetre, ecche se huro sugor palana, chasbas gorana, bagan bagiye gorana, se bepare amar onek kisu ami amar ei songkolpo potro, vision document-ot rageye. Se poredi social sector-ot amar women empowerment, Ecche iyen Modi sabor olode ekkan vision, ma bonunore egei nejana, somajo idu purus, morottuno loge lok dhurinei tara jahate somajot ekko bhagidar ijebe, jonobhagidar ijebe tarayo mohilagune ei sujogko pan para, rajonitik khetre jahate village council-or act amendment gurinei tarare hiju reservation, 33% porjonto reservation jodi guri pari di oi, elected, se anya village council-or member, even VCP porjonto obatte mohilattun tara se sujogko pejebakkoi. Se poredi sagori magori khetreyo mohila reservation je thebo gurinei ami amar songkolpo potro rageye. Se poredi amar Chakma script, bhasha, sanskriti eni bojai ragebatte ami amar BJP-r ei songkolpo potrot ami rageye. Ta sei loge preservation, promotion of herbal medicinal plants and traditional practice of herbal medicine. Ecche mane bonoja darunire songrokkon gorana, senire bajei ragana, aro senire unnoti gorana, se maddhome aro boiddo aliganiyo je je ecche nami dami boiddo agon, siguneyo jahate tara daru dormani dole pan para, sei bonoja darune tara at dile pan para, ikkunu onek jar jongol puri janar harone se bonoja daruni nosto oi jalloi. Senire hibabe ami songrokkon guribong, boiddogune jahate tara boiddo ali gotte sei somosto daru dormoni obab no oi para guri, sei subidegan je thebo. Te sei poredi oja, ma bonunotte tara ojagiri gotton, jiyot nahi doctor nei seni je ojagune ojagiri guri pan. Te sigunotteyo te anya incentive ba sujog subide ama torobottun je thebo BJP, iyen ekkan ami asabadi, sorkar jodi gorile ami ei somosto jinissani ugure ham guribong. Te sei loge jara buro buri, ecche leng, han, adur, onege ikkunu dega jai adame adame bad pori agon. Sorkaro scheme-ottun tara bonchito. Te se manuchun, jigun nahi rukke bitte buro, sigunore jahate, jara jara bad pori agon sorkaro subidettun, sigune jahate tara nangani ude para, tara hiju aju sanye social welfare-o under-e sorkari scheme-or maddhome tara jahate hiju aju monetary benefit ba sujog pan para gurinei ami siyen nojor ragebong. Se poredi physically handicap jigun nahi agon taratteo sagori reservation, person with disability jen nahi hoi, sigunotte amar reservation thebo. Bego lastedi ebong hub joruri jen nahi amar BJP-r ekkan songkolpo, bohut bojorottun dhori ami jen guri ejir, se olode Sixth Schedule Amendment. Ei je Sixth Schedule Amendment-o bepare jedokkon porjonto amar power enhancement no obo, tenga poije jedokkon porjonto bej guri ami central sorkarottun ani no paribong, ei olpo tenga loi tinno autonomous council unnoto gorana oti muskil. Te se harone Sixth Schedule Amendment ibe hamakkai guri o poribo ebong obatte ami chesta guribong ebong senotte BJP party bore CADC khomota anibar ekmatro dorkar olode ei harone. Ei jabot state government-o under-e Congress-eyo gocche, MNF-eyo sorkar gocche. Hintu ei jabot district council-o 50 bojor bidi gelo, dibe party-ye sorkar gocchon. Hintu ei jabot jiddur unnoto obar hoda elo, onek durot pori age. Senotte BJP bore ami asa guribong ei elakar bap bei ma bone amare ei 9 tarigot hamakkai absolute majority amare ani dinei di, BJP sorkar banei dinei, amar ei je songkolpo potro onusare ham gurinei CADC bore unnoto guri sujogko dibe, iyen mui asa gurinei bap bei ma bonunno idu aro bekkuno patturu guri janei.